Moichin. Souezus eo. An ol vugale war petre un igloo a koulskoude. Ped a hanom o deus gwelet un gwir dija. Me, ne'meus ket. Neus ket a igloioù en va bro. A biskoaz neus bet. Ouspenze non ket bet o veaji e broioù an orzhroaz. Ne'meus gwelet un igloo nemet war ur skeudenn e barz va levr skol. Dumman neus ket a skorn. Ne ra ket morse zo ken. Ne zin ket a lakad a hanor da gredi emañ o chom e barz un ti skorn. E barz un tiket eo emañ o chom. An ol vugale, nous on ket petre eo un tiket. E gwirionne e ten va lojeiz d'un igloo. Var skeudennoù ne me ken. Ron ne vel ur boloten troc'het etredao eo tiket vezut. Boloten rom se vel just. Dean un orizel e doare an ti eskorn. Petra laka kem metre un tiket hag un igloo neuze. Neo ket gant skorn ne ve savet an tiket ou gant plous a koat ne lavar an ket. Pesur plous? Plous palmez plezet. Pesur koat? Koat gwe tamariskl. Rouez eo ar gwen va bro. Me zo moichin va hano. En va un egvloa pedost. An divinadelloù a blij kalz din. En gouzout bremañ. A konta istorioù a blij din ive. Be va ron e kariadenn azougi. An ol dud nous on ket plec'h ma azougi kredapl. Ah oui? E Mauritania ma azougi. Ur geriadenn savet e tal un oasis eo. E meneioù an adrar. En un tubennak eus an dezerz divent a vegret ar Sahara neon. Ne'ma ket gwalbel azougi eus atar, kervraz a c'hontre. Un erbors a zo en atar. Goan, pa ve c'hwek an amzer, evel kirinij gwen o tremenenoabl a us ar geriadenn. Brazin, disken a reont eus an dos, a rogmont kuit diver diveator. Kas a digas a reont strolajou a du diskis an drustet. Frifur chawalr, fentus a vechou, ken pis a ken pinvidik a liez. Med ma delezus a brokus gwechal. A pinad a rin ur vech meive e barzunant deus ar c'herinij gwenze, da c'hounit kar zachan en nors o konta istorioù, da velet an er hag ar skorn, a kousket barz un igloo, inch'Allah, ma fel da zoue. Blamant avat, ne vel ar ket kemen a girinij gwen en oapl. A c'hovid eo zo koz, klinvet neve an douristed eo veskon. Da zigemeren eo eus be savet un ostaliri gant tad en e bark, un nebeut bavechou zo, war l'er ar veach a vo kontet deoc'h en istorman. Un ostaliri mod ar sultanet mar plij, gant mo gerioù tro-drodei da herzel ar givri, ar c'hanvalet a gant dinvet, kemen a gorbar. Ar porastel a zigor war un alez eeun a gas d'ur parklec'h, d'un dachen kampi a d'ur poulnei, hag a beptud an alez un aridenat da dikitou bihan evit loja un den pezaou. E kichen ar porastel emañ tikit neve hag ul lojeiz ez evit an douristed chur. An heuliad a vegret diouz al lojeiz nevese. Skrivet en eus tad war ar porastel. Ostaliri a c'hanval aour. Me michi skrivet kentor. Ostaliri a leon aour. Me tad a lar neus ket a leonet a mankin a bao e pell. Ablamor da c'hovid eve goulo ostelere a c'hanval aour maremañ. An ostiz diveam eus gwelet dumman a oa un douristez chichan an vet filo. An draze oa emis skerzu. Deud e oa filo eus breiz, un enezenn yinsklas war a zeblan. E l'er ma vet vant dud e bar zigloioù zurwalac'h. Melen hir a reut e oa bleo filo, evel re an ol vreizis sur mat. Badaouet e oa filo pa ziskenaz eus an taxi a zeue eus an erbors. E fin ur zun vez trovale en dezers e oa ben nachedouti pignat bar zir ar nij distro, biskoaz kemendal. Ablamour da betra? Ablamour ma oa be korbelet da broet covid ar veajourien pa oa be laket ur vazig et toulou ifri. I hun an pen e oa chomet klapes war leuren an erbors o sellet douz boing ar zadorn o tibrada gant e mignonnet hag i famile bars. Na reskebil filo e me hencher an douristed dei. Mez o vont da gaz a hanou de nostaliri dispar ma c'heli pari a buan. Pari? Non ket klañv me? A respontas feuket un tamm. Gwere,
Nez e blante ket filo be a klan. Ta davat, en oa lavaret din diustu non pas mont da velet anei var un distera digare, gant an da ve a klan vel ur hi flemmet gant ur c'hwil kruk. Nezin da veti nemet da zigas baneo te ar Sahara. Filo ni do ban e te ebet a huch a stad. Trifred bemde, dour, a mat pel zo. Kompren e moaneuze e pes ur stad e oa ar pokez filo. Ur zizunvez e oa chomet ar vretonez si hunan e ostaleri ar hanval aour. Den ebet na gredet o stad outi, nemet mam. Digas a re hi bouet dei ar buan da mahele. Frites gant ki kanval draliet di doa filo da zebrid alein. An doristet da gav mat kenan a frites. Damzon, je vez debret frites a lis e bar an egloio. Ne jome ket mam da gant a koz gant filo. Bouzarez eo mam. Setu perag ne gomz gant kazi denebet force penons. Man are filo da bourmen en oasis a lis, evit a buzi hamzer. I hunan atav. Salam aleikum. Per varnout, a lavarendei be mintin, abel. Wa aleikum salam, prins bien, dit tekemendal a responte. Don are ez an arabeg ati var a zeblan. Me nous on ket perag ere prins bien a hanon. Morva de trouk kemere a hanon vedun an a? Dar gwener et tiskler a stad ne oa ket spegus filo kin. Emichans e helche mont kuit dan dei valer. Kaout ar anei e kichen an heuliat o len leor teo. Ager a ris en e hichen ar vechte, maskled mat me bestra. Zerhar e a zifri. Tristout c'hoaz, filo. Va c'hoaz e kemere a harnij, inshallah. Rablijo gant doue. Ya, kousket ar ine breiz va c'hoaz da nos, inshallah, evel ma lavarez prez bien. Me zo bien va halon, pegur ne vinke gant me famil en nozman. Noz an nedelek eo en va bro. Gwell braz ar familio eo dumman, ma peus ron. Gwell braz ar familio. Se damman ur gwell ker. C'hoant braz moa da lakad an douristez dilaouenn da c'hoarzin. Kreg i ariz neuet da gontar an arbadenn fentus a digouet amman. Goud arez bremman eo bouzarez, va mam. Ne glev tra koulz lavaret a bo e pelzo. Ur vech e oa o labouret barz an dachenman. Ne oa ket savet d'ostaleri ar c'hanvalaou c'hoaz. Ur park e oa amman d'ar mareze. Ur babig a oa gant mam stag ouzi rein, en ul lien ru, meni e oa. En em gaout a reaz ur pot dinvet er park. Bouz ar put e oa ar pot. Lavorod a reaz da mam. O klas war l'er vaz ropel ne mam. Kol en meus neo ar mintiman. A gwelet peus va dinvet? Pa oa hi bouzarez. E komprenas e oa ar meser o roulenn diganti plec'h oa pen i fark. Aze kommans va zachen, a mon arabete garven gassia vel ez ahon, a respontas en ur ziskwez hirde di fark gant i bis. Ar pot, an egleven itra, a gomprenas e oa de zinvet dre an ense, a zurwalach e do an tropel e kichen ar ven gassia c'hoaz. Hag ar meser da vont var zu ar vense. Dre ziegwez eo e hat kavas e lonet ahon. En o souez, e oa an oan, torret ur pau gantan. En em zonjel a reaz ar meser. An moanman ne zae ket peller. Me zo an da reene an dar vaouez hegarat evit trugarekad anei. Mon arez var e giz. A loenig gloajet gantan din dan e gazel. A lavaret da vam. Reiar an oanman a ne helan ket kas genin. Kredier ez mam me war po do tamalde be a gloajet dar pokez loen. Ne ket gwir lato. Ne meus ket megret drouk dan oanze. Ne rinket. A respontas ar meser bouzar. Ne roin dit nemet ar pez ar c'hell an rei. An oan mo a brofondit, a ne ket un anal. O mouejoù a troaz da yot, hag un tabut a zavas e trezo zo ken. Vazad a oa o c'hober e veach, ne c'hell e ket sioulad an trao. Ur barn er koz hag a oa o pourmen a dostas do c'hlevet. Met bouzar kloc'h e oa ar barner. Goude be a tenet perc'h eus o ginou e lavaras da vamm. Dit da red ar guzennoù da genta. Ma, o turia douar e oan, a direnket on bet gant ar potman. Goulennet en eus diganin pelec'h ema pen va fark, a diskwezet meus dean. E kuit a deud en dro gant an oanman. Ur pao torret en eus. Lavaret a ra oa be gloazet genin. Me koulz koude, ne meus gwelet pen danvat ebet hirio.
klevet mat. Comprenez clair. Dit bremañ meser da lavaret da arguzennou. Hala madoui. Me oa o klas var l'er vaz ropel. A gwelet meus ar vaouezman hag a oa o labourat en ifark. Goulennet meus diganti hag i doa gwelet va devet. A respontet izus din e oan tremenet reamman. Hag ed var zu ar ven gasia hon. Hat kavet meus va lonet en digiol d'ar ven hon vid gwir. Kam oa unan bihan en o souez. Torret e oa e bao gantan. Alles. Ne c'helleket an moanman mont pel ar genin. Neuze meus laket en vazonj re a lont gloajet d'ar vaouezman hag i doa chikouret ar hanon. Roen meus an oan dei. Me klem i doa savet ze. Non a lavare. Un danvat lart a yach eo a fel din kaout. A ne ken un an namet. Me ne ron nemet ar pez a c'hell an rei evel just. Aha, klevet mat. Comprenez skler, a lavaras ar barn ar koz. Te maouez, diskouez din ar babik a zougez var da gein. Zellet a reas ar barn er ouzin. Me oa o kousket c'hwek. Zellet a reas ouz ar meser, ouzin a dare, ouz ar meser. Neuze e selas piz ouzin hag ur vez diver ouz ar meser hag a lavarz deon. Un dra zo sur. Ten nara ar babik dit. Te eo e dad, an adeo. Deuet e oant da lakad filo da c'hoarzhin gant va fentigel. Da sonj dit filo? Pio aneo a oa an ine bouzara? Non ket gwez da respondit presbihan? Me klas 40 gout bremañ peseur beach e oa da dad o c'hober e keitse. Tad, arsa. Me zo vant des iskul ya planedenn va zad bremañ. A pennan zo ave darbet din be a lachet gantan. Yaouank a porki oa va zad a me mam da mareze. Ne oa ket deus ostaliri ar c'hanvalaou c'hoaz evit gounit o bar. En un tikit koz e oa mo chom da neuze. Va mam va zad a me ne ve hanet. Kwadour a vicher e oa va zad. Mon ar e bemde da zastum keunnet eus gouloudei da zernoz. A klas gwarzaneo en atar er mahat. Ur baler barek eo va zad, hag ur c'hanval brao a kreñv en oa da ziveria aneo. Pellor pella e ranketad mont bemde evit kavout kwat. A nebetor a geunnet a veze kavet gantan. Bevarem en dienez a bep tro. Un o savat e ruas tad er ger, ken trist hag ur vior war un deventris. Va c'hoaz e mev. Ezin kuit gant va c'hanval d'ober ur veaj hir da belvro. A rabadi d'ober an dreier lato, peta c'hoar vezo genin, a gant da vabik bienta, zonjet pezennan, a huchas mam. Di lavar e chomas va zad, evel ma c'hell ober potret pennek en dezers, e zonj en oa gretad a mat pel zo. A rok tarz an dei, e oa e da lapous kuit gant e loen, ur goulourdren hag ur zachat datez da dalveout da borvechou. Bale a reas e pad de vechou. Bale a reas e pad zun vechou. Bale a reas e pad mis vechou a mis vechou. Un dei e velaz ur hoziat, kabar a diners, a jeit var vordanent. Salam aleikum, hiandr. Boa aleikum salam, map. Lavar din da bler maout o vont da hunan. Da skolveur ar bet ezan. Mon a ran da rei a da reseo. Map, chilao ganin. Me meus labouret kalz a het war amzer. Me ne meus ket gounet kalz a dra. Ar pez a c'hell an reidi da vat. Eo 3 huzul mat. Ar huzulioman a c'hell o bea talvoudek dit e kerz da vue. Chilao ganin. Kuzul kenta a rabadit de melout de aferioù a real. Ne ket eus ober an draze an de hirio. Realiez se la kandut do fri a aferioù a real. Eil kuzul. Nazis krog morse diouz an henta drak treset genit. Tre de kuzul, a kuzul divir. Ma c'hoarvez un dichans dit e fin an devez, dale anei beteg an dei war l'er. Trugarika da c'hoziat da reas vazad, a mon gant e hent. Bale a reas e pad mis vechou c'hoaz. Ur vech e oa o vondre ur c'hoad palmez. Un oasis braoueston e oa. E ben a c'hoad e oa ur ven datez en i hunan. An eo ket barou datez a daoule, met barou aour. Pe a dra da e slam a avat. Zellet a reas tad outo,
Adiustu et teas dean cusul kenta an den fur, a rabadi de melou de aferioù a real, eme Philo. Mat kenan. Distrait a reas e zelou diouz arven a kenderhel gant e hent. Sidi, mar plij, deus an manta, a glevas. Aze en diziol, e war pot gwisket chur. Perhem an oasis ne oa. Gwelet en oa, penons e oa chomet dize blant vazad ouz arven leun a varou aour. Souezet braz e oa an den, la varet a reas. Tou en meus reien dornad aour dan I kenta a dremen fedreamman hag a zelfe ouz va gwendat ez vurzudus heb diskweze eston. Dal, an dornad aourman zo dit. Kemer a reas vazad an dornad aour, trugarekad a re meuledi d'ar pot pinvidik, a mont gant e hent en dro. Beaji a reas e pad mis vechou c'hoaz. Ur vechal e ruas en ur ham kanvalerien staliet var vord ur steer dizer, un ouet evel malavarer, pedet e oe ganto da evar banete a da var valiat. E ruan noz e reas ar ganvalerien o zonj mont da festa er geriaden dosta. Pedi a rejon vazad da zon assemblez ganto, e an avad a oa deut eil kuzul a hoziat fur dean. Nazis krog morse diouz an hentad rak trese ganit, a lavaras Philo, an drazeo. Me a jo momman, eme vazad, me a jo mo gant a c'hanvalet, me c'houizo lib da heulier o pennou. Mon a reas an ol ganvalerien da festa neuze, met an tronoz, ne zistroaz hini ebet aneo da hamp. O red al reas tad e pat pel, e pat zun vech ou a mis vechou. O bor a reas var dro a lonet bouet aneo, rei dour deo er pus, ne zistroeke d'ar ganvalerien. Kollet en oa o hencher e ski an reteri gwasatra hel c'hoarveo den dezers. Manket e oan, a lavaras an dut. E pen e veach e oa tad. Deul e oa da zonj dean eus mam, eus e vabik hag eus e diket en e geriaden en oa ke gwelet a bo e blavechou. Un dei e lakaz en e ben distret ar ger. Strol a reas a lonet a kregi gant an hent distro. Hir e viche ar veach c'hoaz. E kreiz an noz e ruas tad e azougi. Mis vechou war l'er. Par kareaz a lonet e barz ur c'hloz hag en em zila en tikit. Az e oa mamm o kousket. A klevet a reas tad ur gwaz o tiroc'h al en rijen. Tad a zi c'houinas e houstil zonj al reas neuze en tredekuzul, hamdoulila, meulet ravez o doue. Ma c'hoarvez un dichans dit, a lavaras Philo. Ya, ma c'hoarvez un dichans dit e fin un devez, dal e anei beteg an deo ar lec'h. Antronoz, e oa tad assemblez gant mamm o tralia kozio toul, beteg ma c'houlennas tad tan en e zaoulagat. Daoust da piou taou ar pod a oa o kousket pegouzit fenoz? Ar vechman e komprennas mamm ar goulenn. Peus ket an avezet anean? Dar vab ne oa? Na kresk eo e kein ma oas o veaji. An mamm a moichin, a divar vremman, e on zavon da re skoaz dit. Un istor brao peus kontet din ember, moichin. Ur gwir gontaden e deleg eo. Eme Philo deiro en i daoulagat. Ne deleg laouen dit, Philo? Hag anas moechou an avezet mat ganin. Mamm a tad a oa heriout, gant ur wastel. Antronoz vintin e velis en oa bleur harnij gwen o vont varzu an ors. Philo oa an ijal kuit da lida an edeleg gant i bugal e meleg an en o iglou.